الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Адабул Муфрад жайна доьшуш дара вай. باب هل يقول المولى إني من فلان. Мавла Ӏарбойн маттахь дуккха а маьӀнашах леладо. ТӀаккха дуккха а маьӀнаш ду цунна. Цунна маьӀнашах цхьа маьӀна ду, цхьана хенан лай а хилла, и хьалха витина волу стаг, цхьана хенан лай а хилла, маьрша ваьлларг эр ду-кх вай. Маьрша ваьккхинарг. Цунах мавла олу. И цхьа маьӀна а ду, и хьалха витинчух а олу мавла. Делахь кхузахь лелаш дерг цхьана хенан лай хилла хьалха ваьлларг, эцу лолаллах хьалха ваьлла стаг ву. ТӀаккха хьалха тӀемаш лелачу хенахь, хьалха заманахь, шира заманахь, лайш хуьлуш хилла, тӀамехь схьалийцина болу нах, церах лай бай лелош хилла уьш. Лай церан шайн хьакъаш ду бусулба дино лардеш. Керста нах санна, цхьа а хьакъ доцуш, карабаьхкина нах царах лай а бей, церан садоккхийла а доцуш, хӀаллакбеш, белхаш а дойтуш, къахьде а леладеш, иштта дац вай бусулба динехь. Вай бусулба динехь лай стагах ван мегаш ду, каравеана волчу керста стагах схьалаьцна волу. Амма цунна шен хьакъаш ду лардан дезаш. Ӏабдуррахьман бин Аби Хьабибас аьлла: قال لي عبد الله بن عمر. Ӏабдуллах бин Ӏумарс элира соьга: ممن أنت؟ Хьенах ву хьо аьлла. Мича тайпанах ву хьо? قلت, ас элира: من تيم تميم. То есть Тамим олучу тайпанах ву ша. قال, цо элира: من أنفسهم أو من مواليهم. Церах ву хьо, я цара хьалхавитинчарах ву хьо? قلت: من مواليهم. Ас элира: цара хьалхавитина, церан мавалишах ву со. قال, Ӏумарс элира: فهلا قلت, ткъа хӀунда ца элира ахь: من مواليهم إذن, со цара хьалхавитинчарах ву аьлла. Со царах ву аьлла, иштта а ца олуш. ТӀаккха Ӏелам наха аьлла, хӀокху хьадисехь гӀийлалла йолуш ду хӀара хьадис, дуьххьара и хаа деза. ШолгӀаниг, хӀокху хьадисехь Ӏелам наха аьлла, цхьана хенан лай хилла цхьана хьалхавитичи, и ша хьалхавитина волчу стеган тайпанга вуьллур вац цо, ша схьавалар хьулла а деш. Амма ша схьавалар билгалдоккхуш, ша хьалхавитинчун тайпанах ву ала мегаш ду. ТӀаьхьа догӀуш долчу хьадисо билгал ма даккхара. ТӀаьхьа догӀу дакъа иштта ду вай: باب مولى القوم من أنفسهم. Цхьана хенан лай хилла, и хьалха виснарг, иза рабствох освободиться динарг, иза и освободить винчеран, и маьрша ваьккхинчеран царах ву иза, церан тайпанах лоруш ву иза. Ша схьавалар цуьнан тайпанах цунна дацахь а, цаьрга отнести дан мегаш ду цо. РифаӀат бин РафиӀу боху: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمر رضي الله عنه. Пайхамар элира Ӏумаре: اجمع لي قومك. Хьайн къам схьагулде суна. فجمعهم عمر, схьагулбира уьш. فلما حضروا باب النبي صلى الله عليه وسلم, элчан неӀ йолчу схьабаьхкира уьш. دخل عليه عمر. Уьш хьалхахь схьагулбелира, Ӏумар чувелира элча волчу. فقال, цо элира: قد جمعت لك قومي. Сайн къам шадерг вовшахтоьхна хьуна ша, хӀай Делан элча. فسمع ذلك الأنصار. И хабар ансаршна а хезна хиллера. Медина тӀехь пайхамар тӀелаьцнарш бу-кх ансарш. فقالوا, цара элира: قد نزل في قريش الوحي. Къурайшийн хьокъехь цхьа вахью доьссина шуна. فجاء المستمع والناظر ما يقال لهم. Веара тӀаккха ладугӀуш верг вара, хьожуш верг вара, церан хьокъехь хӀун олу. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аравелира, فقام بين أظهرهم, царна юкъа дӀа а хӀоьттина, فقال, цо элира: هل فيكم من غيركم, шух воцург цхьа а вуй шуна юккъехь? قالوا, цара элира: نعم, ву аьлла. فينا حليفنا. Тхойна юккъехь, тхоьца схьагулвинчарах, тхоьца цхьаьна барт бинарш бу, тхоьца союзникаш бу. وابن أختنا, тхан йиши бераш ду, то есть тайпана агӀор. وموالينا, тхан мавалиш бу, то есть мавла, лай хилла хьалха битина маьрша баьхна нах бу. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: حليفنا منا. Вайца барт бинарш вайх бу. وابن أختنا منا. ТӀаккха вай йиши бераш, то есть племянникаш боху ду-кх иза, вайх бу. وموالينا منا. Вай лай хилла цхьана хенахь хьалха битинарш, уьш а вайх бу. Уьш а цу тайпанах лаьрра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царах лаьрра уьш а. وأنتم تسمعون. Шу хӀинца хӀара къамел хезаш дерш. إن أوليائي منكم المتقون. Суна гергара, суна дукха безаш, суна гергарнаш шух муьлш бу? АллахӀах кхоьруш берш бу-кх. فإن كنتم أولئك فذاك. Шу иштта АллахӀах кхоьруш берш балахь, шу бу-кх шен гергарнаш а, шен уллернаш а, шен гӀоьнчий а. وإلا, иштта и дацахь, Делах кхоьручарах шу бацахь, فانظروا. Хьовсийла шу, ойла е аша. لا يأتي الناس بالأعمال يوم القيامة. Шу ма хуьлийла-кх иштта, къематдийнахь нах дика Ӏамалш йина бахка а богӀуш, وتأتون بالأثقال. Шу йозаллашехь дахка а догӀуш, то есть вонаш дина. فيعرض عنكم, шух дӀахьовзар болуш. ثم نادى فقال, цул тӀаьхьа мохь тоьхна элира цо: يا أيها الناس, хӀай нах! ورفع يديه, шен ши куьг хьалаайдира цо, يضعهما على رؤوس قريش, Къурайшийн коьртош тӀе охьадохкуш, то есть охьадуьллуш санна. أيها الناس, элира кхайкхам бира цо, хӀай нах, إن قريشا أهل أمانة. Къурайш уьш тоьшаллин охӀла ду шуна уьш, шега аманат дан, и дича лардеш, кхочушдеш ду шуна Къурайш тайпа. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш хьастош, цаьргахь долу сифат билгалдаьккхина. Церан дозалла, Къурайшийн дозалла билгалдаьккхина хьадисехь. من بغى بهم, царна зе динарг, зулам динарг, Зухайру аьлла, أظنه قال العواثر. ТӀаккха царна, масалан, хало йинарг, царна гатто йинарг, كبه الله لمنخريه, Дала и стаг охьатухур ву, шен юьхь тӀе охьатухур ву иза. منخريه ма-дарра маьӀна даьккхича, хӀара мара Ӏуьргаш ю-кх уьш, цу тӀе охьатухур ву иза боху, охьатухур ву боху маьӀна ду иза. Аьлча, юьхь тӀе охьатухур ву иза Дала. يقول ذلك ثلاث مرات, кхузза элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бохург хӀун ду, цо Къурайшийн зе деш, царна дуьхьал ваьлларг, царна зулам деш верг, Дала цунна бекхам бийр бу боху маьӀна ду иза. والحمد لله رب العالمين.